Is mis Robin na cúis. Tá mé aon bblion déag díos agus tá ceannaíarm ag ciún sala. Is bralam a bheith ag bacáil. Is fearlam cocaí móra a bhacáil. Ar dús chum subh ar an gacha. Ansin chum an túachtar imime ar mhór. Chur an píosa caca eile leis agus déanam na céimeanna céine arís faoi go. An rud is fearlam faoin bacáil ná go bhfuil sé suamhnach agus simú. Ach tá lán ama i gceist agus orintha bíonn deacrachtaí ann. Nuair atá sé sin déanta, déanam an maisiúcán. Bhí mé chuthú maisiúcán difriúla an tám ar fad. Rinne mé maisiúcán Cookie Monster le dul ar bharóga. Bhí siad an bhlasta ar fad. Ghlach mé féin agus mo cuairde pórt i nílachán cacaí le déanaí. Rinne muid a lán bacála. Rinne muid cacaí, briscí, donóga agus buróga. Bhela muid airgid do bhhaintear na húcrána. Thosig mé ag bacáil gá bbliain ó shin. Ní raibh sé raibh éasca ar dús, ach le clochta tháinig feabhas ar mo cuid scileann na bacála. An céad rud riamh a rinne mé ná flapóga. Ní raibh siad raibh yes, mar go raibh siad lán le thola. Rinne mé ceacht bacála le bhéire an bachar agus ba mé an soltas. Dóla mé a lán an lá sin. Seo tar am a cuid cruthaíochta. Níl sé burfa, ach tá sé bhlasta. Is mis Robin agus cruthaíonn